Ҫӗнӗ, ҫӑмӑл тата меллӗ. Ҫакӑн пек парне пирки ӗмӗтленнӗ те Трофимовсен ҫемйи. Шупашкарта пурӑнакан сусӑр хӗрачана ку асамлӑх ыркӑмӑллӑх фончӗ 120 пин тенкӗ тӑракан кӳме парнелерӗ. «Манӑн пӗчӗк пирӗшти» тесе чӗнет хӑйӗн 13 ҫулхи хӗр пӗрчине Татьяна Путилова. Анастасийӑн сывлӑхӗ мӗн пӗчӗкренех хавшак. Хусканупа тӗрев аппарачӗ ӗҫлемест ун. Хӑй тӗллӗн вӑл ларма та, пуҫне тытма та, калаҫма та пултараймасть. Тӑванӗсем май килнӗ таран ачан пурнӑҫне ҫӑмӑллатма тӑрӑшаҫҫӗ. Кристина йӑмӑкӗ Настьӑна флейта каласа савӑнтарать. Музыка инструменчӗн сассине илтсенех хӗр пӗрчин сӑнӗ савӑнӑҫпа ҫиҫет, пичӗ ҫинче йӑл кулӑ вӗлкӗшет. Урама тухасси халиччен вӗсемшӗн пысӑк чӑрмав пулнӑ. Кивӗ кӳме уҫӑлма тухма меллӗ мар. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пулӑшу ыйтма амӑшӗ Татьяна ача прависемпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Вячеслав Парафинов патне тухнӑ. Анастасипе амӑшне пулӑшма эпир «Это чудо» фонда ыйтрӑмӑр. «Это чудо» фондӑн руководителӗ Татьяна Александровна килӗшрӗ. И паян эпир Анастасия валли коляска, «Это чудо» фонд Анастасия валли 120 пин тенкӗ ытла тӑракан коляска, уна майлӑ коляска вот илсе килчӗҫ. Икӗ ҫул хушшинче ку асамлӑх ыркӑмӑллӑх фончӗ пирӗн республикӑра пурӑнакан 15 ачана 2 миллион ытла тенкӗлӗх пулӑшу кӳнӗ. Халӗ ҫын йышши кӳмепе Настьӑна уҫӑлма тухма та, ун ҫинче ҫывӑрма та, апатланма та меллӗ пулать. Хӗр пӗрчипе пӗрле парнешӗн тӑванӗсем те чунтан савӑннӑ. Эпир ҫак коляскӑшӑн питех пурте хӗпӗртерӗмӗр. У нас Таҫи тоже питӗ радуется. Питӗ, ну, хӗпӗртерӗмӗр. Тавтапуҫ сире. Пит довольны эпир халь ҫак коляскӑшӑн. Ырӑ кӑмӑллӑ, хастар ҫынсем пӗр чӑмӑра пухӑнса чирлисене пулӑшни Настьӑн ҫемйишӗн чӑннипех те асамлӑх. Ку ӗҫе вара кашниех хутшӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов.